Jɛn ji̱ Facebook bia päl kä. Bä buth thin walɛ kä yɛ bä buth thin ciaŋ. Very quick video. Wee kä luɔm Nyacaŋ Cuɔl Diɛt ɔ go̱o̱r ɔ cɔw Nyacaŋ Cuɔl Diɛt ni Koko. Koko. As you know, ŋän ni Nuɔri, right? Ji̱th kä tekɛ bä wɛɛr. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci nɛy kɛt ɛn kɔn ɛ ti ɣaar crazy kɛ cal thol diɛɛr kɛ puɔ̱nydä myself ɛn Nyanyan Dɔc Tɛr. A lar ji̱ ɛ ji̱th ɛmɛ liɛl ŋa̱c ɛmɛ. Ko ji̱n jäpɛ la cuŋ yi tha̱a̱ŋ duɔth ji̱ muɔɔr. Mi jiök Nyacaŋ Cuɔl wä kɛt Nyan Ciɛw kɛnɛ dhɔl kɛɛl. I'm happy wä ciɛ kɛt kɛɛl kɔnɛ ti ɣaar crazy kɛ wä biɛ läcä kä tetdɛ ti ɣaar crazy. Kä biɛ läcä kä tetdɛ cal thol diɛɛr kä biɛ läcä kä tetdɛ da. Cɛ ŋa̱c wä ji̱n ci dit ci record. Ɛ tämɛ ta̱a̱ kɛ wä studio ɛn kui̱ record thin mi studio bunyä bi buɔ̱ny kään mi studio gat nuɔ̱ɔ̱rä nɛ kuɔ record thin ɛ ka̱ dit bia lac kɛl in gua̱n studio. As you know mi ŋän fanan bi kɛt bi thuɔ̱k jiɛth mi liɛl ŋa̱c. Lac cuŋ yi tha̱a̱ŋ duɔth ji̱ muɔɔr Koko ci lac. Mi ɛ Nyacaŋ Cuɔl jiök mɛ bɛ kɛt Nyan Ciɛw kä ci lac. I'm so happy wä ciɛ kɛt kɛɛl kɔnɛ ti ɣaar crazy. I'm so happy wä ciɛ kɛt kɛɛl kɔnɛ cal thol diɛɛr. I'm so happy wä ciɛ kɛt kɛɛl kɔnɛ thok tekɛ meaning kä community. Jiɛth mɛ di̱i̱l yɛl. Ɛn dee liɛl muɔɔr wä kɛt. Dee liɛl muɔɔr wä kɛt puɔ̱ny cien mi cik ri Nyacaŋ Cuɔl Diɛt, Nyacaŋ Cuɔl Diɛt ci lac ɛ thɛt yɛn cɔw ri ni ko̱o̱l yɛlɛ. Nyacaŋ Cuɔl Diɛt cɛ ku pay gua̱c kɛ gua̱c kɛ gua̱c ɛn thar alin. Mi dee ŋuɛ kɛt ɛmɛ liɛl cɛn cɔal i̱ Koko mi thil meaning rɛy community puɔ̱ny cin la lër yɛ gät. Koko dee liɛl muɔɔr ɛ kɛt. Kä keni lac ji̱n kä den dee yɛ kɛt keni lac. Bi kueth kä bi kɛt kä biɛ lac kä. Bi kɛt kä bi lac kä biɛ lac kä bi kɛt fully. Jiɛth mi di̱i̱l yɛl gät män ɛ thar alin. Koko päl yɛl muɔɔr di biɛ kɛt. Kä dee ko yɛl luɛl di. Kä ciek bi jɛn jäl wec ɛ kɛ guɛɛr puɔ̱ny cien mi puɔ̱ny guɛɛr mi ɛ ciek de. Ji̱ gɔal Koko yɛ lac. Koko yɛ lac kä. Ko la ti ɣaar crazy mi kän ci gua̱r loc jɛn kiɛ cal thol diɛɛr kiɛ ɣän min ci cɛ dee ku näk rɛy Nuɔ̱ɔ̱r community jäpɛ mi di̱i̱l yɛl. Koko yɛ lac. Koko päl yɛl muɔɔr di biɛ kɛt ɣän. Koko päl yɛl guurä di bi liɛl wä kɛt. Jiɛth mi di̱i̱l yɛl mi päl yɛl yɛ di ɣän biɛ kɛt. Ci liɛl liɛl di. Koko ɛŋa jiök män ɛ bi cul bot kɛ thokdu kä ruaadu. Koko päl yɛl yɛ di biɛ kɛt. Ɛ bi cul bot kɛ thokdu. Ɛ bi liɛl wä kɛt. Liɛl pa yul yul mi ji̱n. Liɛl ku liɛl. Cɛ liɛl kɔn kɛ tuŋ dɛ nyaŋ thiaŋ. Cɛ liɛl kɔn kɛ tuŋ dɛ nyaŋ thiaŋ ci jäpɛ ci ja̱a̱n lac. Koko. Ko liɛl. Ko ŋɔɔk. Ɛ Nyacaŋ Cuɔl jiök mɔ bɛ kɛtdä. Kä yia bi läcä kɛɛl in ciekdu. Cia bi läcä kɛɛl. Bia läcä kä kɛɛl in ji̱ ciekdu di liɛl wutdä. Koko yi lac. Koko yi läcä kä. Di liɛl wi̱i̱ yɛ liŋ a kän a bä raar. Bä kuänh ri tuɔk a kän di ni bä raar kä bi kɛt as soon as possible. You see, diɔt ja guamɛ kut dhɔara. It's only 30 minutes away from me. Where I do my recording. It's just here. 30 minutes away from me. Cä bä lim ni yori wa di record kɛ. I'm free to do my recording. Bä liɛl wä kɔt, bä liɛl wä kɔt. And I'm coming to Ethiopia as soon as possible. Banɛ la yɛ ciɛk, jiɛth mɛ di liɛl. Ɛn di pal wä, ɛn di yɛ kɛt ni ti lat community ji̱n yikɛ lat liɛl ciɛth. Tharal. Gän män mi cuär mɛ tharal mi. Di liɛl. Koko di yal dee riek kɛn kɛn di yɛ kɛt ti lat Nuɔr community ji̱n yikɛ lat. Koko ti lat Nuɔr community ji̱n di pal wä ji̱n di yɛ kɛt ɛn ti yɛ lat di ji̱n cikɛ lat ji̱n. Liɛl ciɛth. The first TV ɛ guɛy kä nyin nyaŋ ɛ TV dä. First television ɛ guɛy kä nyin nyaŋ mun ci nyin ja̱a̱n is my TV. Jakä yook gua̱a̱k a diɛn nɔ. The first TV ɛ guic ci nyin ja̱a̱n ɛ the first cinema. I̱ ba TV guic kä nyin nyaŋ is my TV. Dee liɛl muɔɔr ɣöö bi liɛl wä kɛt ɛ yi lac. An tharal mi a gua̱n kɛn man. Ci lac kɛ lac mi ki na lac cuŋ yɛ ciɛth. Mi duth tha̱a̱n ji̱ muɔɔr biɛ lac. Biɛ lac kä biɛ lar. Di yɛ pal ɛn biɛ kɛt ɛ ci liɛl guut puc. Ɛn di ɛn ci nɔŋ ɛ ci kɛt kɔn ti ɣar crazy gan ma thilɛ kɔn kɔn nakin. La guɛc ni ci she not my friend. But ca kɔn kɛt. Ti rar crazy. Cal thol diɛɛr ca kɔn kɛt dee dhol mi liɛl cɛth mi tharal mi jiäth mi jäpɛ liɛl ci nyɛ ja̱a̱ni kɛ liɛl min ŋäcɛn no̱o̱ŋ liɛl jäpɛ kä ci nyɛ ja̱a̱ni. Ca kɔn kɛt. The song is coming out soon. But before bi di liɛl a ka̱c raar, I already start my thing on live bi liɛl. Liɛl kɛ bä ko̱t wi̱c car. Liɛl kɛ bä tekä street full time, day and night. Kɛ i̱ lac. Nya cäŋ kɛ liɛl ci lac. Ci nyɛ kut jakä tuŋ mɛ, ci kek liɛl ci dɔp thɔɔr kɛ gulu. Ci liɛl ci kuth kɛ tuŋ mɛ ci wä kɛ wee ŋä kɛt ŋän dee ŋä kɛt. Ci bi lac ɛ ŋän dee ŋä kɛt. Ci bi lac kɛ kädɛ. Nya cäŋ ci lac. Lac du cɛ ku pay, lac du ci nyɛ kui̱di kä cɛ rɔ kuɛ rɛ mi cia ku pal wä ci cɔw liɛl bi jɛ kä yo̱w ɣän wee ŋä kɛt. Nya cäŋ puɔl ëëdi. Thinking is in my blood. Tuar tëë rɛy riɛmdä. Dee dit cakɛ na ta̱r ruacɛ. Cä dee wä go̱r wä kɔn nɔri. I will never go and ask someone mi bi dit kɛt kɛ kui̱dɛ ɣän. It's in my blood. It's in my family. Cia la yɛn cie nya cäŋ col. Ɛmɛ päl yɛ lun jɛ ma ɣän ba kɛt kɔn ɛ cal thol diɛɛr kɛ ti ɣar crazy. Cia la cia meth kɛ wrong people in the Nuer community. Ti ɣar crazy is indeed a ti ɣar crazy. Kɛ cal thol diɛɛr ɛn I'm happy wä ca kɛt kɛl kɛ gan wä di jɔc ti läk ɛmɛth. Kanɛ wä kɛt kɛl kɛ yuaŋ di nyuŋ kol di math kɔn ca ŋä kɛt kɛ wun jɔc ti nhiam kärä. Cɛ jɔc ɣän nyɛ wutdä, cɛ jɔc ɣän ciɛ, cɛ jɔc ciɛ ɣän ciɛ ɣän wut. Thilɛ ɣän culo rɔ ɣän nhiam. Wa kɛt kɛ wun jɔc. Wun ko̱ri wun luɔmän. Ti la lum ni män thäri messenger kä Mɛrkɛ mɛ ba liɛl yɛn mi kɛ yio̱w. Kɛ real man yɛn ɣän sorry gat yɛ kuɛ ni liɛl cɛ dhal koko. Ca ŋä kɛt kɛ wun wuni. Wun jɔc nhiam ko̱ri ni wut rit. Ci nyuŋ ku la cuɔli kɛn thär thärayni. Gakɛ ti kin kɛ duŋ yio̱ni kä Nairobi ni. Kɛ real man wun yi yier diäl kɛ boni. Ci wä kui̱ kiɛɛr. Kɛ who are you? Who are you? Ɔ ya lac. Ya lac thɛ. Ya lac lac in thok thok lac in di̱i̱t in cieth in di̱i̱t in cieth in leny in cieth ca thɛpärɛ. Lac lac in thok. Lac in kok lac in di̱i̱t. Amɛ päl yɛ luam jiök mɔ wä kɛn nyan ciɛ wä nɛ ti ɣar crazy kɛɛl kɛ cal thok diɛn. Kok kɛn cul kip kɛ jiök. Ɛŋu kipi culu jiök? Koko ɛŋu kipi culu kɛ jiök? Päl yɛ di bi ŋä kɛt kɛ ji̱n yɛn bi liŋ ɛ bä kulɛ wä jiäŋä diɛ diɛ ka̱a̱c ɣal ben liɛl kul dhɔŋ. Koko päl yɛ di bi ŋä kɛt ɛn di yɛ kɛt ji̱n ti lat Nuɔr community liɛl muɔr lat ji̱n. Cul yɛn ŋa̱c gär tharal wäär di liɛl. Thɛ meaning rɛy community mi duŋ luɔm män kɛ cul mi liɛl cɛth mi yit. Koko ci lac. I will be your nightmare. Ben läkdu. Because bi läk wi̱i̱ cuni läk yek lac läk yek lomi nyay cieŋ lac yɛ läk. Bi cu lɛ mɔn tha nyay cieŋ nyay cieŋ mi wi̱i̱ ŋo̱o̱ tim. Ɛn ɣöö ji̱n a lac ni te dee dee. Duut yɛ lu jɛ pa̱a̱l ɣän di yɛ kɛt ji̱n. Ɣän di yɛ kɛt. Mari nyan dɔc tɛr ci liɛl te mer ɣän di yɛ kɛt ji̱n. What make you think di yɛ kɛt and you will go free? What make liɛl muɔɔr think ji̱n di ŋä kɛt rɛy rol ki̱n liɛl ma di yɛ kɛt di wä free? Bakä kɛt mɛ liɛl mi tɔt kɛ liɛl mi di̱i̱t kɛ bäŋ liɛl kɛn diaal bakä kɛt. Ɛn bä tok bä liɛl mi tɔt kɛt kɛ liɛl mi di̱i̱t kɛ bäŋ liɛl ba duɔth wä ti mi gat ci nyɛ liɛth. Ɛn di yɛ kɛt ji̱n ɣän nya ki̱i̱t di yɛ kɛt ɣän rol ci nyɛ liɛth ni raan kɛt thin dee liɛl wä free. Do you know me? Ɛŋu ilat in Nuer community? Ta̱a̱ kɛ master degree ni riek gua̱a̱r. Ta̱a̱ kɛ ni riek ko̱o̱t jäl kɛ passport ni Western world. Who are you? What is your benefit kä Nuer community? Gɛr wä lom ni man free. Gɛr a dil yɛl mi. Ɣän di yɛ kueth. Ta̱a̱ kɛ value. Ta̱a̱ kɛ meaning kä Nuer community. Who are you? Mi dee liɛl muɔɔr pa̱a̱l ɣän di yɛ wä kɛt. Ɛ ji̱n ŋa? Ji̱n ŋa? Ɔ mi ci ku kui̱n kä bip dun inɛ ti ɣar crazy, huh? Ci lac. Bi ti ɣar crazy ji̱ päl, but I will never forget. I will never let you go. Bi liɛl ŋɔth. Bi liɛl ku ŋɔth kɛ ŋuth in thuɔ̱k thuɔ̱k bi liɛl ci jan ɔ jɛp mɛ tharal. Ci jan ci kɛ ko yɛ nuŋ rɛc. Jɛp bi liɛl wun yɛ nuŋ rɛc. Ta̱a̱ ŋual kɛ ci jan. Medicine wän. Kɛ ko ilac. Biɛ läcä kä. Biɛ läcä kä a lat ji̱. Ɛn dee yɛ kɛt ɛn ji̱ man wun. Ɛn dee yɛ kɛt. Bi leny ni kɔ ti kɛ cul kä ti kɛ nhian. But kɛ ɣöö ciɛ bi luäŋ a leny bä cul item. Bä lɛl la mur bä nhian kɛ loc la tiɛru. Ban cuac bi kɔn cuac nyɛ mur. Kɛ ko bi ŋuɔk. Koko bä culu ŋok. Koko bä culu ŋok kɔ Nyaca̱ŋ Col diɛt culu bä ŋok koko. Koko bä culu ŋok. Koko bä culu ŋok ko ba wee wut kueth. Koko niɛm ruac mɛ culu ŋok. Nian wee luel a tiɛru ti dhɔn mɛth rialu däär. Koko ilac. Koko wiekɛ. Koko ilac. Ma ruac mɛ ci ji̱n di wut a ji̱n ciek. A ji̱n gay cɛ culu tɛm. Cɛ luec la tiɛru cɛ luec la muru. Koko culu yɛn la muru nian koko la tiɛru to mɛ du ja kam jalu. From today on, you're not a man, a ji̱n ciek. Ko i̱ culu ŋok. I'm just finished doing your amaliya. Ci mɔ amaliya already. A ji̱n nyɛ mur. Cɛ ji̱n wut ɛn muɔr. A ji̱n ciek. Mi cul la tɛm kɛl la muru ci nian ku ji̱n koko ci ka tiɛru bi lac te dee dee bi lac te dee tiɛr crazy bi lac te dee cal thol diɛɛr bi ɛn lɛ jɛ kä jam ji̱ ma kä diɛ kɛl kɔn ɛ tiɛr crazy. Ram min jiäk nyin kä Nuɔr community kɛ kɛ cal thol diɛɛr kɛ ɣän koko yi liɛl tuny. Koko yi liɛl kɛc raar. Cä nhɔk ni ɣöö tämɛ ji̱n koko ci thiec cul jäli kɛ mur mi pay mi ji̱ ti̱i̱t ɛ pay ɔ koci. Kɛ nian ku ti ci luɔc la tiɛru kɛ mɛl yal wi̱daar kɛ kan mɛl luaŋ ɛ wuɔc. Bi mɛt ku la biɛl wä wut ɛmɛ yɛ ku la kɔn ɛ cɛ kɔn ɛ ciek ɛmɛ yɛ kɔn ɛ wut. Kɔn wa wä luɔm kɛ ji̱ wut bɛ thar bi ŋɛny bi mɛt päl bɛ wä ŋu ti mɛt ɛ ŋu no̱ŋ mɛt ɛ kä ciek kä ji̱n ciek. Bɛ yɛ kɔn ɛ wut i̱ cuar culɛ ku lɛ ŋuɔ nyan ciɛw nyan rɔc i̱ cuɛ wä lɛ la ciek. Bɛ yua history. Koko ilac. Di lial wa bä raar. Di lialu a bä raar koko. Di lialu a bä raar, di lialu ji̱n koko. Di di ci kɛt kɛ kui̱dä kɛnɛ tiar crazy kɛ cal thok diɛl a liɛl muɔr no̱o̱ raar. I'm damn ready for it. Di liɛl. Mɛ rɔm ni rɔ kam ciëni. Di liɛl ŋä kueth. Di liɛl mɛ rɔm ni rɔ kam ciëni di liɛl ŋä kueth. Ji̱n di yɛ wä kɛt kɛ dit ci bi lac. Ji̱n ci bi lac ɛn di yɛ kɛt. Ɛŋu luäk na ɣä community. Liɛl cɛth. Luäk ni na ɣä mi̱eth kɛnɛ lac. Koko luäk ni na ɣä mi̱eth kɛnɛ lac. Kɛ wuɔ̱ɔ̱r kam Kampala kɛnɛ Kenya kɛ Ethiopia. Kɛ yio̱w di limä mɛn kɛ ɣal kɛ. Koko ilac. Liɛl mɔ lac kɛnɛ liɛl guur kɛ liɛl mɔ dɔŋ kɛ liɛl wi̱i̱ ni dee japɛ ni. Gua̱a̱th yɛ bä liɛl thi̱n. Di liɛl wi̱i̱ yio̱o̱ri raar. Di liɛl wi̱i̱ yio̱o̱ri raar. Di liɛl wi̱i̱ yio̱o̱ri raar liɛl a bä raar. Ban te thi̱n mäni guut wa bi kɛt ɛmɛ kar ganku. Ɣän bar mi kui̱ci. Bi lac kɛ lac mi kui̱ci bi keth tɔ̱ kɛn ti ɣar kui̱ci bä te ni thi̱n. Bi cal thol diɛɛr päl cin bi päl bi yɛn lɛc ɛ kä kɛl ma nhɔk lɔcdɛ wee cu yiëë kɛt kɛl kɔn i̱ wuni ti tekɛ cul kä tekɛ nhial i̱ ciɛ wuni ti ti thi̱n yɛ pay cul ŋuɔkä. Ci lac. Ci lac kɛ lac ciɛ dhin di̱i̱t ni̱n. Ciɛ dhin thok di̱i̱t pany tekɛ 10 kilo jɛn ciɛ dhin lac. Ciɛ dhin leny di puɔ̱nyni kɛ di̱t jɛn ciɛ dhin lac koko. Puɔl yɛl jɛ di bi ŋä kɛt. Puɔl yɛ di rɛy ro̱o̱l ji̱ käny ɣän dee yɛ kɛt. Kä liɛl muɔɔr ŋu. Koko puɔl yɛl muɔɔr rɛy ro̱o̱l ji̱ käny ji̱n dee yɛ kɛt. Puɔl yɛl jɛ di ɔ a lar ji̱ ji̱ ram tekä studio. Mi ji̱n buɔ̱ny ci kään ban mi ji̱n gan wärä mi te studio ka dee ca dit ɛmɔ record. Ti wi̱i̱ thɔtdä. Mi ca dit ɛmɔ record ciɛ liŋ nyan ciɛw nyan lɔ ciɛ nyan ciɛw jiɔak ŋi̱i̱c ɣä kɛ ciɛ bi kui̱ ŋi̱i̱c ɣä. Ci rɔŋ thi̱n. Ji̱n gua̱n i̱ ti diw because the agreement ŋa̱c yɛ i̱ ka̱m yio̱w ba di jiɔ dit ɛmɛ te lac thi̱n. Ba lac kɛ ji̱ kɛɛl ni wa wä record kä studio dɛ gua̱n wa la bi buɔ̱ny mi ci thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ liŋ mi wa wä päl tunac wä ba yɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ci rɔŋ thi̱n gat ci gua̱a̱r. Bia lac kɛɛl in a koko. No matter who you are, bi lac kɛɛl in a koko. Kun wa kɛt ɛmɔ kä studio du. Bia lɛc kɛ kɛɛl. Mi yɛ duŋ yio̱o̱ni di jiök kä cien yio̱o̱k kɛ go̱r kɛ ŋi̱i̱c. Gua̱a̱ kɛt rɛ thi̱n cɛ rɛ gua̱a̱ nac lual tu thi̱n. Gua̱a̱ mi a kɛt thi̱n cɛ rɛ gua̱a̱ mi nac lual tu thi̱n. Cɛ lat in my entire life cɛ ram lac wi̱i̱dä. Ɛ yäŋ ti cul bädäk. Ɛ yäŋ ti liel bäŋuan. Ɛ yäŋ ti kɛ cul wäl kɛ liel bäŋuan. Ci lac wi̱i̱dä. Ci lac wi̱i̱dä, thil ram lac wi̱i̱dä. A yɛn ti nhian ti kith ti ro̱dɛ yik yik ɛ ti ŋä loth ɛ nhian ku liɛlu. Ci lac wi̱i̱dä. Thilɛ gua̱n muɔ̱r, thilɛ gua̱n cɔl, thilɛ gua̱n nhiani mi lac wi̱i̱dä. Kä cien gɔrɔ bä lac wi̱i̱ ran. Koko di liɛl ba bä raar nya caŋ the show is begin. La wak i̱ bi lac ya ciöt kɛ ciöt ba kɛ nya cuɔl diɛt ci cɔw di päl kɛ diɛn. Nya caŋ cuɔl diɛt la wak i̱ bi lac ya ciöt kɛ cia lac dä. Ci lacdan tuɔɔk. Cia kɛt ci nya caŋ cä liŋ. Ci cä liŋ. Cä liŋ. Ɛ ɣöö yɛn ɛ kɛt nin ci nya caŋ kɔn ɛ cal thol diɛɛr kɛ thiaar crazy. Lac in di̱i̱t cieth in di̱i̱t in bol bol palä mëë pay cikdu kɛt i̱ bɛ cul ɛ bɛ luɛth. Dee ba wee kä ku luɛth in mɛ tiɛɛrä ji̱n koko. Ji̱n nyamur kä bi tiɛɛrä luɛth. Thil i̱ cul bi kulɛ luɔm kɛ yatdä. Ko i̱ thil cul. Ci Nyaca̱ŋ Cuɔl yɛt cia lac. Cia ku lac kɛ lac in ti lac in bäärä mäni guut wa. Cɛ lac in cia niŋ rɔ. Koko di liɛl bä raar. I am damn ready. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ kädä kɔn ɛ TR Crazy kɛ Cal Thol Diɛɛr kɛ puɔ̱nydä myself. TR Crazy bi liɛl ŋuɔth kɛ ŋuɔth. Cal Thol Diɛɛr bi liɛl jek ɣän cä liɛl tuɔɔk ŋuɔth ɣöö ruëdɛ jɛn i̱ wi̱i̱ kɔn tɛm ni cul lumɔ. Ci ba̱ny niɛn ku la tiɛɛru ci cul wa muru ci mɛt duɔth däär ya biɛl mi ba biɛl mi te liɛlu. Nɛn i̱ wut bi luɔth mi bɛ mɛt jek lɛy liɛlu. Biɛl lɛ jikä liɛl muɔɔr tharam nyɔŋgol cieth jiök.